Azul. Di tama n Cɛayeb, rrif n Tizi Uzzu, deg ubrid n Meqleɛ, neɣ At Frawsen, neɣ Friḥa, d ubrid akk i t-yettawin ar tamayin, ar Iɛeẓẓugen, ar Uẓeffun, ar Iɛekkuren, tella yiwet n teɛwint i d-yettaken aman aṭas. U d amkan anda i bnan tala, tala iwumi qqaren tala n Ẓawec, i d-tettwalim akka ar deffir-i, anda rsiɣ iḍelli bac ɛeddaɣ-d syenna, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ ttṣawer akini, ad tent-twalim deg umkan-inna, donc i tala n Ẓawec, akka d-tettwalim ɣer deffir-i. D amkan, ɛla kulli ḥal, icebḥen, d amkan tranquille, aṭas n yemdanen i d-irezzun ar dinna, akka tettwalim d abrid, d abrid aqdim i yettawin gar Tizi Uzzu akked tama n Friḥa. Tikini d ttjur, d ttjur anda deg unebdu surtout yettili-d iẓiwec, iẓiwec neɣ les moineaux, ttruḥun-d ɣer umkan akka ar ttjur akini, axaṭer zik d igran akk yellan di tama-yakini, d igran, amek i s-qqaren, n yirden, d nneɛma, donc imi ara d-ruḥen ar dinna, umbeɛd ttalin, ttɛeccicen dinna, u diɣenni, voilà, ata amki ar umkan akini i d-ttruḥun. Dakini, donc, d tala n Ẓiwec, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ ttṣawer akini, balak ur ken-id-smektiɣ, ma yella zik tettɛeddayem-d ar tama-yakini, tala n Ẓawec, akka tettwalim, bnan-tt, sqeɛden-tt, ɛla kulli ḥal, voilà, dihina ttɛedday-d tura l'autoroute-nni i yettawin di Tizi Uzzu ɣer tama n Friḥa, Iɛeẓẓugen, Aẓeffun, Iɛekkuren, tama tacerqit akkit n lwilaya n Tizi Uzzu. Wagi d abrid aqdim, akka wen-t-id-nniɣ, dagi d ttjur-nni i fi d-ttruḥun iẓiwec, iẓiwcen au pluriel, anda i ttɣiman sufella n ttjur akini, mi ara d-tɛeddiḍ ar dinna, ad ten-id-tafeḍ ttɛeccicen dinna. Tura ibeddel ɛla kulli ḥal lḥal, mačči akka am zik. Voilà, taki d tala n Ẓiwec, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ ttṣawer akka ad tent-twalim, ur ẓriɣ ara acu ɣef ttṣwira-yagi teqqel d tazegzawt. Voilà, taki i d tala n Ẓiwec, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ ttṣawer akini, ad ken-id-smektiɣ wid i tt-issnen, wid ibeɛden, neɣ mazal-itt tettak-d aṭas n waman, mazal, ncallah ad teqqim, ad tt-isdum Rebbi. Mkul ṣṣbeḥ ɣef 8:30, 9, ad d-rzun imsebriden, kul yiwen ansa d-yettruḥu, ttawin-d yid-sen les jerrycans, s les jerrycans-nni ttɛemmiren, ttawin aman zeddigen, cebḥen mliḥ, ttuɣalen ar yixxamen-nsen, ur ttɛeṭṭilen ara, axaṭer qwan waman, qwan waman, donc ad ten-yesdum Rebbi. Nniɣ-as ad wen-id-awiɣ ttṣawer akini, ad ten-twalim. Voilà, nekkni nettawi-d la chaîne-nneɣ Kabylie News Télévision, on s'intéresse à tous les sujets, mačči ḥaca kan JSK. Deg zik, d la chaîne i d-yennulfan deg useggas n 2009, acḥal n lesnin tura, ḥesbut, 2009, 13 n lesnin ayakini, nekkni nqeddec, nettawi-d ttṣawer n tmurt n Leqbayel, akken teẓram, nekkni le principe-nneɣ, akken t-id-nenna s trumit, tzemrem ad twalim i lblog-nneɣ, kabylie1blog.fr, anda neqqar-d nekkni le principe-nneɣ, ulac lɛib ad nehder ayen lɛali ɣef tmurt-nneɣ, tamurt n Leqbayel, akken tamurt-nneɣ, tamurt n Lezzayer, ad taweḍ, ad tcabeh, neɣ ad tuɣal am Marikan, akken llant tmura diɣen yetqeddmen ar zdat. Donc, il n'y a pas de mal à parler en bien de notre Kabylie pour que notre pays, l'Algérie, ressemble un jour à l'Amérique. Voilà, d wagi le principe-nneɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini i tikkelt nniḍen ara d-twalim tala n Ẓawec.